Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e relasiona ho kazu tentativa omisídiu ne'ebé maka akontese foin lalais ne'e iha karantina Tasi Tolu hodi rezulta membru F-FDTL ida hetan sona. Lere lamenta no konsidera joven ne'ebé mak envolve iha kazu tentativa omisídiu ne'e la iha morál, tanba membru F-FDTL ne'e hanesan ema instituisaun Estadu nian. Sira komunidade jovens baku forsa sira, primeiru, la iha morál. La iha morál. La iha morál tanba ó hatene loloos katak nia ne'e ema instituisaun ida nia ema. Instituisaun ne'ebé ke F-FDTL militár, pero nusá mak ó baku. I segundu, ha'u apela mós ha'u-nia militár sira. Ó tenke koloka ó-nia an hanesan instituisaun ida nia ema iha fatin hotu-hotu. Biar ó hatais sivíl, mas ó tenke koloka ó-nia an. Por ezemplu, iha públiku ó labele lanu. Ó labele lanu. Ó labele sadik ema arbiru de'it. Ida-ne'e quer dizer ó la koloka ó-nia an ona. Porque ita ema ne'e iha liberdade ba buat hotu-hotu. Por ezemplu, balu baku malu iha diskoteka, diskoteka ne'e livre, ha'u labele impede, ó labele bá diskoteka. Nia bá, mas ó tenke koloka ó-nia an, koloka ó-nia an nu'udar instituisaun nia ema. Ida-ne'e importante. I agora, se ita-nia populasaun ho jovens baku nafatin, ha'u dehan di'ak liu evita lalika baku forsa. Porque to'o momentu ida komandante ne'ebé bulak ne'e, dala ruma haruka imi baku malu. Oke, imi, iha Timor ne'e ema ida la tan forsa. Forsa sira kuandu tun ona ne'e ema ida la tan ona. Biar la lori kilat. Ba liman de'it mós la tan ona. Di'ak liu evita baku forsa sira. Joven ne'ebé mak envolve iha kazu refere submete ona ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.